Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Ƀơ̆ng ñu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng lơ 27 blan 4 thŭn 2022. Tui mơ̆n mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ phung djuai ania kơ abih bang ƀing ta djŏp anih anŏk. Kiăng thâo hluh bruă Yuan klin ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t hăng ta pô. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, ƀiădah ƀing ih ƀuh laih lu mơnuih đuaĭ mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta, tơbiă nao čar Kur, wơ̆t tơbiă čar Thái, tơbiă čar Mi, tơbiă čar Prăng. Ơ met wa ayŏng adơi, yua hơget tơlơi anŭn truh kơ ƀing ta, yua kơ Yuan klin ngă sat. Yuan klin ngă sat kơ ƀing ta, rĭm mông, rĭm hrơi, rĭm blan, rĭm thŭn, laih anŭn tơl kơ ta djai. Hăng anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, ƀiădah mông anai, ƀing ta ƀu hmâo pơdah ôh hăng tơlơi soh Yuan klin ngă kơ ƀing ta. Ta ƀơ̆ng pơdah hăng tơlơi soh tơdruă ta ngă brơi kơ tar ƀar lŏn tơnah ñu thâo. Mông anai kâo iâu pơthưr, laih mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta, kiăng thâo klâo pă črăn ƀing Yuan klin cộng sản ñu tŭ ngă sat kơ phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng. Mông anai, ƀing ih ƀuh laih, ta dŏ lăm čar Việt Nam kơ ƀing ta, tơl mơ̆ ta đuaĭ kơdŏp kơ ƀing ñu, laih anŭn đuaĭ nao pơ čar ta jơngiao, laih anŭn lui kơ amĭ ama, lui ơi yă, lui lŏn tơnah, laih lui anih hmua hơđang, laih lui ană bă, laih lui ană bơnai. Samơ̆ ƀing ta ƀu thâo hluh ôh, kơnuk kơna Yuan klin dŏ pơdjai kơ ta nanao. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi ta hmâo ƀuh abih bang bruă, lĕ ta hmâo kơnăl. Sĭt biă mă Yuan ngă sat kơ ƀing ta, ta či tŭ hăng abih bang bruă. Mông anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, ƀiădah kâo kiăng ră pơthâo brơi. Tui anŭn mơ̆n, met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih đuaĭ mơ̆ng čar pơtač jơngiao, laih anŭn đuaĭ pơ čar Kur, čar Lao, čar Amerika. Brơi ƀing ta thâo ră ruai tơlơi Yuan klin tŭ ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai. Tui kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ta. Mrô sa, ƀing Yuan klin ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Anai hơget lĕ amăng anai ñu ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai lĕ. Ñu huĭ ta ƀuh rơđah, ñu huĭ ta hmâo tơlơi kơnâo, ñu huĭ ta ngă djơ̆ hơdră Ơi Adai ñu kiăng, ñu huĭ laih anŭn ta thâo sŭ tơña met wa ayŏng adơi, ñu huĭ kơ ƀing ta thâo klĕ lŏn čar kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ñu ƀu brơi mrô sa, ñu ƀu brơi ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai lăm sang jơnum prŏng. Mrô dua, ñu ƀu brơi tŭm ƀut hăng met wa ayŏng adơi ta pioh mông iâu laĭ. Ƀiădah mông Noel thâo, ƀiădah mông lễ Phục sinh thâo, ƀiădah anŭn mông tơlơi djai brŭ thâo. Mrô klâo, ơ met wa ayŏng adơi, ñu ƀu brơi ta bat hyu pơ anai pơ adih, pơpă anih anŏk ta nao. Ñu kiăng ta ră ruai brơi kơ ñu, laih anŭn ngă hră pơar, laih đuaĭ nao plơi anai, đuaĭ plơi adih, đuaĭ plơi adih. Mrô pă, laih dơ̆ng kơnuk kơna Yuan klin ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta lĕ. Ñu ƀu brơi ta nao čuă ngui tơyŏng met wa kơ ƀing ta. Ñu ƀu brơi ta dŏ bơni hơơč kơ Ơi Adai lăm sang anŏ kơ ƀing ta wơ̆t hăng sang anŏ ƀing gơ̆p ta lăm mông tơlơi truh kơ ƀing ta. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi hăng tŏ tui. Kơnuk kơna ƀu brơi ôh ta nao čuă ngui tơyŏng met wa ta tơlơi djai brŭ. Kơnuk kơna Yuan klin ƀu brơi ôh tơyŏng ta nao tŭm ƀut ƀiădah anŭn hlăk ƀơ̆ng pơdŏ hŏk mơak hrơi pơdŏ ƀiădah tơlơi bơnai phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng, pơpă ta nao, pơpă ta dŏ, laih anŭn ƀing ñu dŏ git gai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hơpŭ eng, mông anai brơi ta hơdơr tơlơi đaŏ kơ ƀing ta arăng tŭ ngă sat nanao. Laih anŭn črăn dua. Công an chính quyền ƀiădah anŭn ană plơi pla Yuan klin ñu mă anih hmua hơđang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Čar kơ ƀing ñu lĕ mơ̆ng Hà Nội adih. Čar kơ ƀing ñu lĕ mơ̆ng Bắc adih. Čar kơ ñu lĕ mơ̆ng pơkŏn pơkŏn ñu tuh nao pơ Tây Nguyên, ñu mă abih lŏn ala anih hmua hơđang kơ ƀing ta. Laih mông anai, ih ƀuh mơ̆ng video kơ pơklŏn tơl truh ră anai, ñu pơdah hăng tơlơi ƀrưh mưč kơ ñu, ih ƀuh mơ̆. Ñu eh mă hmua ta. Laih anŭn ñu čŏng lơ kyâo kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu čŏk hĭ hmua ta, mă pơtâo kuai glŏm nao pơ hmua ta. Samơ̆ đôč đôč ñu ta laĭ, ñu taih ta. Laih anŭn dơ̆ng, ƀing công ty pơprŏng, hăng anai laĭ ƀôdah abih bang công ty, ƀôdah anŭn Việt Đức, ƀôdah kơ lơi lơi pơ Việt Nam dih. Ñu mă abih lŏn tơnah kơ ƀing ta. Samơ̆ djơ̆ mơ̆, tơlơi phiăn kơ ƀing ñu lĕ djơ̆. Kiaŏ tui kâo pô ƀuh, kâo mĭn. Lu hơbiă mơnuih, lĕ tŏ ư, lĕ hăng meo čŭ meo kŏ, lĕ kiăng ƀơ̆ng kơ ƀing ta. Samơ̆ tui tơlơi kâo ƀuh. Črăn kơ ƀing ñu ngă ƀu djơ̆, samơ̆ ta tui djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ñu nao kơnuk kơna ta, biă mă ñu anŭn, ta git gai ta pô anŭn. Ta git gai kơ ñu, ñu dŏ hrŏm ta, samơ̆ ră anai, ih ƀuh mơ̆. Kiaŏ tơ pơtao ta, pơtao ta ƀu thâo phe pho anai. Kiaŏ tơ khua ta anai, khua ta thâo hluh yơh. Samơ̆ ƀing kơnung djuai, phung djuai ania kơ ƀing ta tơ̆ng mă bruă tơ̆ng klah kơnung pha djuai anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta. Lĕ hơdơr bruă bĕ, kơ bruă ƀôn sang kơ ƀing ta. Lĕ tŏ tui dơ̆ng, ñu mă hmua lĕ kơ lă. Ƀing kơnuk kơna Yuăn klin ñu báo cáo nao pơ UN Liên Hiệp Quốc dih. Ñu laĭ tơlơi truh kơ ƀing ta tơlơi truh ƀlŏr. Ñu laĭ tơlơi truh kơ ƀing ta tơlơi truh lĕč. Ñu laĭ tơlơi truh kơ ƀing ta tơlơi truh hiăp mă đôč. Abih bang kơnung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tăp ngư kơ ƀing ta lĕ hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ lĕ. Ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh mơ̆, hăng tơlơi Yuăn klin ñu ƀlŏr kơ ƀing ta. Lu mơnuih, ƀiădah tơpul tơlơi đaŏ anai tơlơi đaŏ adih, ƀiădah anŭn, rơngiao mơ̆ng tơlơi đaŏ Đêga hă, ƀiădah đơ̆ng kơdih hă, ƀiădah anŭn pôl, ƀai tơlơi đaŏ, kơnuk kơna Yuăn klin tŭ juă. Laih anŭn ƀing ñu ƀu thâo hluh ôh, phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiăng hiư̆m pă, thâo hmâo hăng tơlơi rơđah, tơlơi rơnŭk rơnua, laih nao pă nao pă dŏ kơ ta pô. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ čar Việt Nam dih. Ƀu hmâo samơ̆ ta tơlơi tui ôh. Tơdah ƀing ñu nao taih ta pơ sang, ta laĭ ñu yua hơget tơlơi soh, ƀing ih taih kơ ta. Ñu hil kơ ƀing ta čar ƀai čai tơ̆ng. Tơdah ta laĭ, kâo mông anai kâo đaŏ kơ Ơi Adai, kâo pơpŭ kơ Ơi Adai, ñu laĭ ƀu djơ̆ ôh, tơdah ih pŭ kơ Ơi Adai lĕ khŏm kiaŏ tui luật ƀing gơmơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀing. Ƀiădah, kơnuk kơna Yuăn klin, công an xã, công an huyện, ñu kiaŏ tui nao mă ai kơ ƀing ta. Nao pơ hmua ñu ăt nao mơ̆, nao pơ xã ñu ăt nao mơ̆. Yua hơget ta ƀu pơhaih tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Ih ƀuh mơ̆? Lu črăn ƀing, tin ƀing công an Jrai wơ̆t tin công an Yuăn klin, ñu dŏ pơhaih tơlơi soh, laih anŭn ĕp tơlơi mơneč kơ ƀing ta, laih pơgŏm lơbih tơlơi soh ƀing ñu ngă. Ñu laĭ, phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga đaŏ Ơi Adai lĕ, ñu laĭ đaŏ Đêga, laih anŭn đaŏ Fulro, laih đaŏ Mi, laih đaŏ Prăng, laih đaŏ anŭn kiăng blah glaĭ lŏn čar ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu laĭ. Lŏn čar pơ tỉnh Tây Nguyên ih ƀuh ñu lĕ. Ñu pơlăm kơ ƀing ta. Lĕ lŏn čar anŭn lĕ lŏn čar ñu. Ƀing ñu mơnuih ƀrưh mưč. Ƀing ñu rai mơ̆ng Bắc dih, ƀu djơ̆ rai mơ̆ng Tây Nguyên ta ôh. Tây Nguyên kơ ƀing ta lĕ ta juă lŏn hlâo, ơi yă, ơi adon, ơi đưm đă ră hlâo dih, pơtao ta wơ̆t abih bang ƀing phung djuai ania ta juă lŏn hlâo. Ƀu djơ̆ kơ ƀing Yuăn ôh. Tui anŭn brơi ƀing ih thâo hluh, mông anai ñu ngă sat tơlơi đaŏ ta, mă lŏn tơnah ta, laih anŭn taih sang anŏ ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn krư̆ tơlơi yŏng kơ ƀing ta. Pơpă anih anŏ ta nao, ñu ƀu brơi ta nao ôh, ƀu brơi ƀat hyu ôh. Wơ̆t ta nao arăng djai, ñu ăt kiaŏ tui pơ ta djai, arăng djai. Wơ̆t ta nao pơ pơdŏ, ñu ăt kiaŏ tui nao pơ pơdŏ. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih lĕ. Tơ đa đa anŭn nao pơ sang Mi Prăng, ƀôdah đa nao pơ čar Thái, đa nao čar Kur, đa nao pơ čar Philippin, đa nao čar Đài Loan. Yua hơget ƀu pơhaih hăng tơlơi anŭn Yuăn klin ñu ngă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, kâo iâu pơthưr kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi hơdơr, tơdah pô hlơi ñu kiăng yua hơget tơlơi truh kơ ih mơ̆ng čar Việt Nam. Brơi ƀing ta ră ruai brơi kơ ñu. Brơi ƀing ta thâo ră ruai, čơnăn ƀing Yuăn klin cộng sản ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mơnuih ñu ƀu thâo hluh črăn anŭn, samơ̆ ñu dŏ lĕ hăng tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi hiam klă, ƀing Yuăn ba kơ ñu ngŏ khra, ƀing Yuăn ba kơ ñu mì tôm ƀơ̆ng, ƀing Yuăn ba kơ ñu ƀing sŭp, ƀing soi, laih anŭn abih bang tơm kơnang. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, ñu pơwơr kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng ƀing ta pơluč hĭ lŏn čar kơ ƀing ta. Ñu pơwơr hĭ kơ ƀing ta, laih kiăng ƀing ta wơr hĭ bruă ƀing ta ngă. Ñu pơwơr hĭ ƀing ta, laih ñu kiăng ta klah kơnung pha djuai laih pơdjai tơdruă. Ñu pơwơr hĭ kơ ta, kiăng kơ ta lui soh đôč đač brơi kơ ñu pô. Ơ met, ơ wa, Ơ ayŏng adơi khăp hơbô eng, ơ ƀing čơđai phung hlăk ai. Tơdah ƀing ih hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp anai, brơi ƀing ih kĕ phĭ đĭ hơtai. Brơi kơ ƀing ih phai hăng tơlơi Yuan kơnuk kơna Yuan klin ngă sat. Hơnai ƀing ih tui yua Facebook, hơnai ƀing ih tui yua YouTube, hơnai ƀing ih tui yua Instagram, ƀiădah WhatsApp, ƀiădah Twitter. Ih tui post đĭ abih bang kơnuk kơna Yuan klin tŭ ngă sat kơ ƀing ta. Laih ih tui like kâo, kiăng kơ pơr brơi truh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih dŏ huĭ nanao, laih dŏ klôm păn nanao, ƀing Yuan klin dŏ pơdjai kơ ƀing ta ƀu hmâo hrơi tơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh mơ̆, tŭm plư̆ lĕ tơlơi đaŏ kơ ta rơngai. Tŭm plư̆ lĕ tơlơi hơdip ta mơak. Tŭm plư̆ lĕ lŏn tơnah ta, ta tui git gai ta pô. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ƀing Yuan klin ñu ƀlŏr, ƀlŏr sat tŏt mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih, mơ̆ng ơi hô tih ƀlŏr kơ ta truh ră anai. Tơdah ƀing ih tin, hơnai ƀing ñu lĕ giăm pơtao kơ ƀing ta, laih ƀing ñu git gai pơtao kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu lĕ 54 dân tộc. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ 54 dân tộc lĕ yua hơget ñu iâu đồng bào, người Gia Rai đồng bào dân tộc thiểu số. Ñu lĕ dân tộc kơ ƀing ta lĕ ƀiă mơnuih anŭn ñu iâu thiểu số. Hmâo met wa ayŏng adơi. Tơlơi brưh mưč kơ ƀing ñu iâu kơ ƀing ta dân tộc thiểu số. Tơdah ñu iâu lĕ người Hmông, ƀiădah tơdah ñu iâu lĕ Mèo, ƀiădah iâu dân tộc Kinh. Kơ djơ̆, ñu iâu ñu là người Việt Nam. Pơ ñu iâu ta lĕ đồng bào dân tộc thiểu số. Ƀing ih djơ̆ mơ̆. Tơdah ta ƀiă mơnuih anŭn ta kơ hmâo anŏ anŭn mơ̆ gơ̆, hmâo anŏ lập trường ta anŏ anŭn mơ̆ gơ̆. Laih anŭn tơlơi hơdip ta anŭn ta kiăng tơm tơ̆ tơm kơnap. Ƀing ih anŭn huĭ lĕ, ƀing ih hơ̆ mơak. Tơdah Yuan iâu ih dân tộc thiểu số. Djơ̆ biă mơ̆n. Tơdah Yuan iâu ih dân tộc thiểu số. Lĕ ih anŭn ƀu djơ̆ ta lĕ anŭn mơnuih hiam klă ôh, mơnuih tŏ ư hăng tơlơi Yuan iâu ih dân tộc thiểu số. Samơ̆ Yuan pơlăm kơ ƀing ih lĕ, lĕ anŭn ƀing ih dân tộc thiểu số lĕ ƀing ih tŏ ư mơ̆n. Tơdah Yuan pơlăm kơ ƀing ih lĕ dân tộc đen, dân tộc bò, dân tộc ngu, như con mèo anŭn ih tŏ ư mơ̆n. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, kâo ƀu tŏ ư ôh. Yua hơget lĕ, kâo sa čô ană mơnuih, kâo kiăng tơm tơ̆ tơm kơnar, kâo kiăng hơdip hmâo tơlơi rơngai. Pơpă anih anŏ kâo pô, kâo kiăng git gai kâo pô, kâo ƀu kiăng tơm tah kơ kơnuk kơna Yuan klin, ƀiădah pô hlơi git gai. Lu mơnuih dŏ huĭ hyưt laih mă bruă ƀiădah mơ̆ng anai. Laih lu mơnuih huĭ hyưt ƀiădah kiăng pơhiăp hăng quốc tế, ƀiădah pơhiăp hăng pô anai. Lĕ huĭ kơ Yuan pơdjai. Yuan pơdjai kơ ƀing ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Yuan pơdjai kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng ơi yă ta mơ̆ng đưm tih, ñu sua mih muar hơdang. Tui anŭn truh ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pơpŭ eng. Brơi ƀing ih hơdơr hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo, laih anŭn brơi ƀing ih thâo hluh ƀing Yuan klin tŭ ngă sat kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀing lu ƀing mơnuih tŭ ka ƀu thâo krăn. Laih anŭn tơdah ih ƀu thâo lŏn kơ ƀing ih arăng mă, laih brơi ih lăng wĕ. Tơdah kâo hmâo mă mô tô pơkŏn ôh, ih lăng ayun hă mơi. Ayun hă đŏp ayun hă lăm ia lŏn čar mơi, lŏn kơ mơi. Laih anŭn abih bang phung djuai ania ta dŏ hơdip hlâo. Tŭm boh plơi 12 boh plơi. Laih gah plơi Dap plơi Ơi truh pơ Čreo tih. Lŏn ta pô či lu hă, dah lĕ lŏn Yuan lu. Lŏn ta anŭn met wa ayŏng adơi, samơ̆ Yuan mă lĕ abih yơh. Pơ gah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Gah đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ñu hmâo tơlơi rơngai, thuần túy ñu hmâo tơlơi rơngai, wăt hăng Công giáo, ƀiădah Phúc Âm, pơpă pơpă ñu hmâo tơlơi rơngai. Hội Thánh Tin Lành Đêga, Hội Thánh Tin Lành Tamon hă, ƀiădah Hội Thánh Đấng Christ, wăt hăng Cao Đài, ƀiădah tŭm anŭn ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Samơ̆ Yuan klin ñu huĭ kơ ƀing ta gum gôp, ñu huĭ ƀing ta thâo krăn, huĭ ƀing ta thâo mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta, anŭn tơlơi huĭ. Ñŭt ñu huĭ hăng tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă, ƀu keh găl ƀơi anăp quốc tế. Ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai, ta dŏ jĕ rah laih, ta pŏk bĕ pran mơ̆ng kŏ laih pơhiăp đĭ hăng tơlơi pơhiăp ta brơi ƀing đơ ba dar ƀar lŏn tơnah ñu mơ̆n. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng ngă mơ̆ng anai. Anăm ƀing ta lăng pơkĕ tơdruă ôh. Krŏp čông bĕ ƀing ta tơdruă, djru bĕ ƀing ta tơdruă, anăm pơkĕ tơdruă ta ôh. Pơkĕ bĕ hăng ƀing ayăt ƀing ta. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang ƀing ta, hiư̆m pă thâo hiăp, hăng tơlơi pơhiăp anai đĭ ai tui, laih tơlơi pơhiăp anai ba kơ abih bang ƀing phung tar ƀar lŏn tơnah ñu hmư̆. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp ñu ăt, laih hiam klă, hăng tui pran jua kơ ih, brơi ih đăng ký, ƀiădah kênh kâo tŏ tui lĕ, jing ñu tơlơi pơngač kơ ană Đêga. Laih ƀiădah kâo pioh lăm kênh kơ mơ̆n rup kâo pô. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀing, ƀiădah mơ̆ng anai, hơ̆k mơak ƀăng hrơi, lơ 27 blan 4 thŭn 2022. truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng.